So, I don't know what's going on. I honestly don't know what's going on. So, una just sit down because una get money. Just carry una self, say una wan go see Titanic. Titanic of how many years? See, the way, the things you guys do for money, if na because una get money, things wey, you know, $250,000. Na una pay to go down there. Go, wetin, what are you looking? It's not like you're seeing it from the, you are not seeing it in real life. Oh. You're still watching from a screen. Meaning you can just pay somebody, since you have that much money, just pay a HD of 4K or even anything that will make it more clearer. You sit down somewhere and watch it. Because I don't understand. If I convert that money to naira, na 195 or 96 approximately million. Ah, ah. So you be say normally you go use am take care of one or two. Give poor. I mean, make I no dey entitled to say you have your money, you can do anything with it, but like, what are you guys thinking about? Wetin una dey read? Oyibo, wetin una go tell me wetin dey this una head? Wetin una dey really reason? I wan know wetin una dey reason. Eh? You go tell Nigerian man make e go under water, go do wetin? They say they spent 9 hours. 9. There is no way they can go out. There is no way. Like, the oxygen will end by, I say, Thursday by 5. There will be no oxygen again. So if they no rescue, they no do something today to tomorrow. Tomorrow na be Thursday. They no do something, they don go be that too. All rich people just come together, say they want just mumu because money dey. No, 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 na mumu I call am o. What kind of adventure do you want? What are you looking for? 'Cause, hey God, hey God. So like this now, once they die now, nobody will see them. Like, they don go be that. Like, they are gone. Or because they want to create something, they want adventure, they want to see something. Wetin you want see? How Rose take enter, take survive? Abi how Jack take die? Abi na Jack bone you want see? Eh? Ship wey don dey for how many years? You carry yourself go deep down. And they say the water cold. E cold. Wetin you dey find? Omo, all these oyibo people sef, sometimes na go dey do some things wey dey make me dey small. Na so I hear say one person don go moon. I no know wetin e go find there. Say e go moon, I wan go see wetin dey happen there. The other one now say e get house for Mars, abi Venus, because of am. Hey. No, you all have to tell me, rich people, in specifically rich people, una gats tell me wetin be una problem. No, because money dey, una no see wetin una want money do again. Na to carry una sef do nonsense, na una want. Now your families will not see you. Now I carry pikin join body, wey for don go alone. Carry your pikin now, pikin. Ah. Ah, wow. Some things, I know the thing no dey add up. Wetin you go find there? Wetin you go find for there? Under water. They say they spent 9 hours to get down to that place. 9. Now, God. Wow. Yeah. I don't know. I don't know. I just, as I wake up this morning, I'm sorry for now. Sorry for now. And you know the thing, to not end there. Tomorrow again now, one person will say you want to go after cloud and see if there's truly God. Somebody go want try that thing. Person go say wan go up, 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 up. Say wan really see wetin dey happen for that up. You no go tey. After this one now, person go done. I don't know what you guys are doing. And they say the ship, they just, okay, the first set went, the owner of Simpson went successfully with his wife and one other person. So it was okay, but they had in mind that they were going to die. If anything happened, they fit die. So this one's now, I just carry my own hand because I want adventure. I mean, they are old. If they die, life still dey. Understand? You know say, okay, they don live the life because they no really get wetin they want use money do again. Everything is all sorted out. But like that young man that is there now, still have a long life to live. I mean, even come out successfully, he has a lot to say. But guy, I'm tired. Yo, tired.